Mau punya mechanical keyboard rasa premium, tapi budget pas-pasan, keyboard Atom Series, solusinya. Kualitasnya nggak perlu diraguin lagi. Harga terjangkau gini udah dilengkapi dengan typing feel-nya yang enak dan ada dua pilihan red switch dan blue switch. Ada juga udah ada RGB yang bikin kerasa gamingnya. Dan LED RGB-nya bisa diubah-ubah. Gak ketinggalan ada fitur 25 key anti-ghosting. Jadi semua input tombol akan terprogres dengan baik. Serta telah dilengkapi adjustable height, jadi dijamin nyaman banget soal penggunaannya. Tersedia dua layout, ada yang versi TKL dan versi full size. Nah tinggal pilih aja deh mana yang cocok buat lo. Yang jelas harga sama kualitasnya nggak bakal ngecewain lo. Nah lo warnanya juga udah ada dua, hahaha. Yang mana nih favorit lo? Jangan kelamaan galau, milih warnanya. Biar bisa langsung check out produknya di keranjang kuning video ini.